guys, welcome to my YouTube channel Junish Vlog. So guys, pini a-video abangke nanglitum aphan paklang ponji, lang kethe alongsi nelitum, neli abang nangpaklang ponji pulo. Athe lang kethe dopiklo ilitum, ili Karbi Anglong ta, athe neli ta kelangtung abangke ili Karbi Anglong ke aphrang ke lang kethe abangke pan chethan o-e mati di sita non abangke ili Karbi Anglong ta atok anlo sitame lang kethe lang kanglum dopiklo, lasi neli ta lang kethe langdunji pu, lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik tha laso video, kecheng pen kechut an nanglangdun-ik tha, lapen nanglitum kan, ilitum Karbi Anglong ta kansi lang kanglum ma lapen kansi lang kethe ma, lapen sitame nanglitum chini ponpo. Lasi nanglitum labangso video nanglangdun-ik non, non ilitum lang kethe langdunpo. Tangte a-video abang nanglitum nanglangdun non, non ilitum dampo pulo. Lake hini dong lo. Jo adim an nanglelo non abangke, lahelo adim an lo. Lapen lapu abangke lang kethe ko dadi, o nep do nangsi lo yo. Oh. Lahelo adim along lo. Jo lang kethe an ta lo. Non Karbi Anglong ta pura lang kethe adi nanglo bomlo. Aphan ke pan ching, pan ke chethang o-e mati di. Lahai hem lo. Hem an sitame kanglum dolo, isi hini ke anokson dolo. Lang kethe along ok nep do nangsi lo ya. Lapen dak abangke tovar an ta haino haino yo, lang kethe lang kono. Pini ke koson tong pu parai harai check up ne. Hailo lang kethe lapen lapu ta do lang. Alai lang kethe ko. Ili Karbi Anglong sitame penang an lang kethe non abangke nangbari bom sonsi theklonglo. Aphrang ke pan lang kethe theklongle he neli sitame. Oh, non abangke lang kethe ta dopiklo. Alai ke hem along lang kanglum lo. Hadak aso adim along bai ni pan tong ne lang kanglum neli ma ta chini lang ke. Alai hem lang kanglum lo. Hem an ta langlum thai lo. Lang kethe na ba. Oh, pan ke lang kethe lo. Lapen nelitum sitame parai abangke dam-un-edetlo lasi lapu. Sem paklang ponlo. Oh, ladak abangke langlum pon chok lo, so ini. Laso adim along pan pon lang kanglum neli mana chini. Abang ta kalang. Ni ladak abangke ni pan lo mane, lang kanglum tang ho. Atumi dik ajo pen lo. Atumi dik ajo pen lo. Atumi dik ajo pen lo lang kanglum. Atumi dik ajo pen lo. Mente pini pen ni kan lo. Pini pen lang kanglum tang. Thom lo. Ni thom lo ma. Mente kopi arni pen lo mane lang kanglum cheng? Bonibar. Bonibar ma. Bonibar, Deobar, Sombar mati pini. Pini pen thom lo. Te pu lapu parai harai ke laso arni kahai no ke kene komantu arni pen lo kahai no? Hala lang kanglum cheng arni pen ma? Kali, atumi. Atumi lo. Atumi. Atumi di. Atumi, atumi di ke pu parai harai ta check up lang ma? Atumi, ana adap ako ke chepar lo la. Ma anar lo pen ke lo. Anar lo pen ke lo ma? Ante non abang ke lang ethe koson lo, kom chera son lo, mante ako ang bari tu bom ason lo. Thele bile ja. Thele bile ja ma. Mane san thekthe ason lo. Oh, lason ja lo. Mane pu pen ako, mane apesa nangpi bom ja lo. Ante pini ba koson lo, lang ethe ba kom chera son lo, mante koson lo. Pini asap ko kom chera son. Kom chera son. Dak un monit apu, halat un chet le he. Mane kodak bang kevek han ke pon ta, mane kom chet aja lo. Ante nangli som malom kelang pen, hem koson lo mane ke, haino ason ta theklong ma mante koson lo? Haino mane hem inglum lap lo. Hem inglum lap mane lo. Hem inglum sita. Arlon ke mane inglum lap aja lo. Don kan bak don. Don lo apu an inglum lap lo. Apa ne inglum lap lo? Apa an inglum lap lo. Ante ladak bai aroi vek lo mante ene hidi lo. Ladak ke. Mane hidi ladak ke hidi. Hidi di? Mane hidi. Ini, itu mah hidi lo ladak ke. Itu mah hidi ma. Bangso ahidi lo ante dak ke dolong si pinangji ho. Dolong si pinangji. Dolong si pinang ma, mane lapu non ason lo je lake avelo. Parai harai ta check up un-e lo di. Check up ta un-e lo, dam ta un-e lo hidi. Jai ta mane, ta un-e lo, som ta un-e lo dak ke. Mane arlong pen avera avelo, non arlong si lo di, di dak ke. Kalang ma. Thang na, ke un-e lo lake. Pining anta hidi bai por. Ke vangvedetlo. Pining vang vanglo. Aningkan si vanglo, arlong hum lap lo. Avedetlo, ako pining vanglo. Arlong kai ting si dokok. Mane, ke mo, ke bai ho sitame kachiksak dokok ko. Siksak pik lo lake. Siksak chon lake lo mane. Ante, siksak pik ya. Nangli ante laso alam ta pine alam pudun ason tu. Mane neli, dak bang dolong si do nangpo. Dolong si do nangpo. Dolong si do nangpo, mane aphrang ateng si mane dak dolong bonai nangpo. Pare alang mangka dam punpo. La ali mathauri ta mane utian tilo jate. Kalam. Mane lapu neli hidi ta mane hidi neli hidi ta he. Mane lukson si dera son si mane nening dolo, mane dolong le dolo pulote. Kalam. Mane non ateng hadak ke lapu hadak ke son pulote avelo lo. Mane la, mane dolong le dolo pulote chedam chedam ta asap subida chet. Ante nanglitum ahidi kai aningkan vang ta lapu lo ma? Aningkan vang mane chuning mang kelang vangvedet mati. Chuning mang lang vangvedetlo, ladak ma chu-i longlo. Chuning, chuning, ke vanglo, non ateng lo lake, avedetlo, thangta avelo. Mane arlong pen avera theklonglelo. Ante nanglitum ahidi lason ateng pulote, nanglitum pining ning kamathai ko, sok mon anlo, mane kelong pon ya nang avelo, sok, amon alilo ke amuta avelo. Amuta avelo. Jan. To, tangte choro lo nangli neliphan aporang chepidun po, asap sore si. Konat lo bongso, laso ok along dun? Jalong. Jalong. Pini lang the bolo bo. Oh, kopi pi ok lo ante along dun? Grass carp. Ha? Grass carp pen. Grass carp. Lapu-an avelang ma? Mante hem ta pon lo ma, mante la-an avelang ma along? Hem pon pon lo ma? Hala ke ante ong ma? La-an ta suse ma? Kom chelang. Kom chelang ma? Ante nangtum arong ke konat lo? Mukhim arong di. Laso arong amen binong ke ta Mukhim arong lo bo. Mane bang atum chethan e, mane dak bang ke men mi jibon pu. Nelitum ba chiti tin kok lo he. Ma nangmen chethan tha. Irbi Teronpi ha. Oh, no, tangte chok. Lapen lapu ta kalang lang the. Pini bang asap so san chet long nang ason long ta. Yo. Lapu habira jo anta langdum thip lo. Anta dak bang ke aroi vek li hidi. To komantu pen lo ni dak lang kanglum ke? Atumi dik pen lo. Atumi dik pen lo ma? Ante pini an pen ni kan dak dopo labangso adim along lang kanglum. Pini pen nithom dopo. Pini pen thom. Pini pen nithom lo ma? Ante pini bang ke koson lo, the cher ason ma, mante san cher ason ma? Non ke bat thu ason ma? Ladak bang ke ante tovar lo ma, mante tovar lo di. Arleng atum nga chelat ver tovar lo bo. Tovar pilo bo. Kalang mo. Atumi bang ke hala ban ta langlum thai ma mante? On, neli hem ke hem arai lo. Hem arai lo ma? Ante somlom ke hem nukson dolo ma mante koson? Mane hem ke inglum le pinang ma? Inglum so. Don kan bak do. Pare teron he. Pa neli ke hem ta rai lo, ho dak. Pa hem ta rai lo. Ante labangso adim ke mane aroi do ma mante? Udan. Udan ke, dak an ta hidi angse lang bo. Hidi angse lang. Hidi along sitame penang ane lang nangkanglum dolo di. Itum Karbi Anglong ta. Ante chuning chuning ta lason ma? Ni ave. Kalang ma. Ante kethenei ke pining ason lo, mate pin non ason thakthak si aphrang ta dodolo, mate dodolo ma? Dolo. Dodolo di. Oh, tangte neli nangliphan thurlo, nangli men chethan-ik tha te. Neli men Kareng Ingtipi. Kareng Ingtipi ma. Labang, ante laso adim along arong amen pilo? Menmuji Sar-ik arong. Menmuji? Oh. Menmuji Sar-ik Rongphar arong. Lapu-an ke ali ba tovar lo ya, langdun thiplo. Ilitum Karbi Anglong ta non abang ke lang nangdun bom asonsi konong lo. Abang akhei abang adet det det lo, ilitum Karbi Anglong sitame penang an lang kangdun ke konong. Ilitum semat haram ke non ephrang ke kopi thong Karbi Anglong ta eman tine. Oh, oh, ya, aku parai kapu. Parai kapu. Dan tu bang ke among so. Kopi dam lo. Lapen hu lake langdun to. Laso hem ke langdun to. Oh, non abang ke nelitum hem dampo yo. Video sitame lahai ta nelitum shoot tangthailo. Lasi hem dampo. Laso video lang mesen pulo tangte subscribe abang ke channel.